petegah. Petegah. Pose cantik. Iya. Senyum manis. Lah gigi ya, Bo. Ya. Eh, bola lawan. Agak-agak. Ada. Musuhangi, Pak. Lu karpet. Wek, wek. Lo. Halo. Di mana kolonnya? Ini sudah kemalaman, nampaklah saya. Itu. Lohnya. Tekaan lah. Rai! Rai! Ade Rai! Eh, Rai! Cepet tahu kan ini. Rai! Apa bila? Bersemangat nih, bersemangat belang ini ngatur nanya. Ya, sudah semangatnya dari keadaannya. Ya. Apa orangnya berame semeton nonton pedang piarai. Wah, sudah banyak ketekaan. Di sini ketekaan, di sini ketekaan. Ketekaan jenengnya artinya apa? Bersama semua, semua kedatangan. Jeneng nyerai. Apabila. Coba nih, tukang sound gedean bedik bungut cangai, gedean bedik bungut cangai. Hah? Bungutnya, soundnya. Gede lah saya. Ini. Rai. Ya. Yén parame semetone niki tepuk tangan pang semangat yang pesu, Rai. Cari di Igal, cari sange, tepuk tangan barang kijen. Pusangane. Rai. Ya. Ayo. Lanjut. Dingeh nih ibu nenek nah. Apa kata? Niki sugra titiang jero mangku. Ampun, ampun rika empat kursi eh. Ya ampun alih nih. Swastiastu Bapak Pecalang. Cingak nih Bapak Pecalang eh. Oh, nyang kelem-kelem. Cegek Pak Pecalang mara nulis sasi ada putih tau. Oh, selem. Eh, Surya kok, Surya. Eh, ini macam-macam dia nyi. Jadi ngatur ayah Banjar Gadang. Eh, lamis dia pikul nyinging nenek anak. Saya nggak boleh gitu sama mama. Ini mama, ini Iwo. Ini nak mengerti nah. Rai, Engken. Dingehnya adik tontonan. Engken, Pak. Nak paham sama ya sayangnya. Ini aja aja dia keluaran bencong ben kakah. Ben kakah rencananya. Penting cang hidup ya. Rai, apa bilang? Cang udah nang ini kan Bapak Pecalang. Apa katanya? Nih, udah ngosong sandal. Swastiastu, Kang Haji. Banjar napi niki atuh? Banjar Rangkang. Banjar Rangkang. Banjar Padang. Desa Selat. Desa napi sayang? Desa Punggul, Kecamatan Bongkaso. Kabupaten Probolinggo. Rai. Apa? Nyi dah keto, nyi eh, nyi dah keto, nyi mantan, nyi mantan, nyi mabalih nah nyi. Coba nyi mai. Swastiastu, Haji. Swastiastu, punapi jatra kenak dong, swastiastu, mantan Bupati Karangasem, Bapak Gerda. Dong nyi keto, salam nyi malu, salam. Jani kan bapak nih manolih nyi benak lender kan. Patuh kulit cang. Engen. Hah? Engen. Munyi pukul. Apa? Plung, plung. Nyi sing dadi keto, Rai. Di Banjar Padang ya, Banjar Padang, Desa Punggul. Kecamatan apa niki? Karangasem. Kecamatan Abiansemal, Kabupaten Mengwi Tani. Jadi macam-macam. Ingat nih pidan ngatur ngayah ini sebelum corona eh. Pidan nak sing kene wanten nih. Yeh, jadi kan man Eksos. Maksudnya man eksos kengen? Oh, dari Bupati man eksos. Bansos. Eh, jenongnya. Ini kan karena semangatnya Pak Prabakal, Prabakala. Pak Prabekal. Ini lalu Rai. Sirong ya, Bang. Tuh apa tuh? Ini cobok. Habis cuci tangan aja. Ya, benar ya. Coba nyi noleh ke Murai. Wah, Aji, doh nak layahnya selam. Masa iya? Sing dadi bareng. Sing kan takut taunya unen-unen duwe. Sugra nyi atuh gongkak lingsir. Nyi macam-macam. Cingak nyi wantil nih. Wantil nih banyak Padang, Mekah jadi cingak nyi. Eh. Iya, dan nyi macam-macam di tengah WC dua tau nyi. Dan nyi macam-macam mungkin WC ya nih ada kalah nih. Oh. Iya, ini mati no nyi. Macam-macam. Cingak nyi WC Pak Berbekal ampura titiange. Malih pidan ben karya riki di Banjar Padang. Nang udian. Dan maksudnya rereh tiang malih nggih. Kemudian. Nggih, cingak nyi pintu WC nggih. Oke. Sing idang ngancing ah. Macam-macam nggih di Banjar Padang. Cang ke WC sing ada tongos kencang. Maksud nggih ada tongos kencang nggih. Sing ada lubang itu pas paso ke di tembok. Ya nyi kan kata toilet cowok. Main nyi naik do nyi papa sesuai benar. Subiwo, subiwo. Raris. Oh. Eh, langsung, langsung. Jero mangku raris iki. Hah? Nyi kan kau ngayah. Oh, nggih, niki watahné, sugra, sugra niki. Wéh. Raris, raris. Né kang ngudiang? Yé, yé, né kang ijon. Né raja amul-amul. Yé, yé, ampun né. Melinggih, melinggih, sayang, melinggih, nggih. Oh, né watahné, durus, durus. Eh, sorry, sorry. Nyasar bebangké, aduh, pesu. Ini umuan saya. Sira malih lewat-lewat nah, dumun nah. Ya, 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 ini ajak pedih nih. Iki pli dah kono. Mana? Ini kan jalannya satu arah nih. Satu arah. Hah? Swastiastu, Bang Sopo. Hidup, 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 hidup. Oh. Iki Jero Gedé, raris. Kéné nak di Banjar Padang tawang ida macam-macam. Eh, watahné durus. Adi. Awak. Sira malih lewat niki, nah. Bang, nah, lewat. Jangan itu, nih. Di tengahnya. Sing, sané lewat kagaénang tiang tiket, nih. Rai, apa? Ayo, main, nih. Oh, bin ada nak lewat, nih. Sing engkén. Semua ada tujuannya. Belajarlah sesungguhnya. Itulah bangsa Indonesia. Yé, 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 ongol-ongol, yé. Eh, serasa milik berdua ya jalannya ya. Eh, Rai. Oh, nek, nek. Beli kisang lima aja dua beli. Kalau mana kau pakai ni? Cang iga toblak ke cang. Ya, yang penting ada tujuannya. Simang, sing. Apa? Sugra tiang Jero Gedé. Oh, Jero Gedé pakai. Adi gak konyang main, ha? Hah? Eh, barak nonton, penonton. Adi ya. Cokot tuh nyanyi aja, eh. Bang, daripada ide, ha? Ibu. Ayo, Rai. Yo. Ini yang masalah, Rai. Nah. Main, Rai, Rai. Ini nak ngudiang, ini nak. Ayo, Rai. Asal baca ke belakang, milu nyanyi ke belakang, jet cang, jet, jet, catuan lagi. Oh, ini nak lu hidup dah. Siapa namanya ini, sayang? Kan hanya takonnya. Adia? Nanti diganggu ya. Nah. Pak, tegul di bos ini, Pak. Adi tegul. Nyoh, cang. Adi ya. Sebab aji, eh. Ambil gitu, pecalang banyak wibawa. Siap, Bu, siap. Apa ditolehnya? Cabenan catatan itu kan kuren, cang. Oh, nek kuren catet kaya, Ji. Ampun, lo kuren cang kobane cara dangap-dangap. Bicara dangap-dangap, yang penting itu kan anak apa? Banjar Padang. Luar biasa, tepuk tangan buat penonton riki. Ya. Kekerauhan, sayang. Kudang kakak riki, Pak, Banjar Padang. 70. Siap tibanya manyu ini. Berapa kakak riki? 17. 300-an, amun niki kan kari? Maksudnya? Oh, amun niki kan kari di pura, yang lain jaga di rumah. Punapi jero mangku? Karena jaga di rumah, pasti bukan alih mitra. Dan nyi kéto, Rai. Luar biasa lo Banjar Padang, cingaknya liu akéh perubahané. Ya. Né kakijan né, Gus Bin. Yé. Jangan itu itu. Jero mangku, sugra. Soleh-soleh, banyak ada dia. Kan seperti patah mengatakan. Pepatah. Memunyi kan sing bisa. Seperti patah mengatakan, tong kosong nyaring bunyinya. Artinya? Berbeda-beda tetap satu. Iya. Bhinneka Tunggal Ika atau bocor? Bhinneka Tunggal Ika, lambang Garuda Indonesia. Cakep. Kamu banyak. Maksudnya? Kamu banyak. Kamu tanya. Jenongnya. Dan aja gitu, maturan ayah. Nggih, penyanggra luar biasa, tepuk tangan buat penyanggra dué luar biasa, karya ring Pura Melanting luar biasa. Apa nih? Cing, cingak ni wédang, eh. Oke. Cuma dini kan manunas wédang, wédang cap RSJ Bangli. Apa? Nyem. Nasi kotak gedé akan. Isiné cingak ni. Oke. Men benil-benil. Badung lah. Oh. Nak sugih. Ini macam-macam. Jajo, eh. Wadah gerobak. Gedé-gedé wadahné. Oh, gerobak. Masem. Cang sing manunas jajo. Adi sing. Di samping nyi genah, oh, kan borin, cang nyi kan borin, kan panitia, eh. Iya. Iki nge, anu sangane, sareng pregina kan maketang, oh, sampai nyi, lek nyi ngamah onyang sangane. Iya, Ratu, jangan salah saya dia. Maksudnya salah saya dia, keken? Kan saya orangnya ketekaan kan? Bawa jajonya bak itu. Bak ngapa jajo talam? Di mana sa tanahnya? Di sini. Oh, ya. Oh. Ningil. Ningil apa? Jangan sampai jangan ningil. Nah, orang ngedum jak pregina akéh, pregina nyi ngamah jajan aé. Masih orang ngedum. Orang ngudiang. Cang, bang, sapi cang, Mas. Kalau itu ada tempat, tau nyi, sing nyi jang kebiasa nyi gitu. Ya, ija jang ngatur ngayah nyi, pregat ngai rusuh, ngai jang tu delon. Ni apa jang nyi jak dagang di warung dauh-dauh di tongos parkir. Iya. Nyi busan ke cuma kering igal, eh. Oh, cana sepan-sepan main, abo aja kelana. Ini dia kelana wek gitu. Ini kelana wek, nak kelana aja betak apa? Cang ngalingan, sanai kejuruan, cana wangi. Hah? Cang sing mang ngurus nyi, nah, apa iya nyi, ah? Biasa ija nyi aja ngatur ngayah gitu. Dagang tuh, eh. Kengken dagang nak pelih nyi. Bu, yang kang ngigal, alih bos jajan ini kok, Bu. Pakai ndak kelana dia, jangan emas. Rinso. Mary Jane. Bu. Deterjen. Heeh. Tapi nika gék. Bih, bih, kurenan nyi? Gék. Oké, né jeneng gék, ah. Oh, gék nyi, nggih. Nu mas napi gék ketang. Oh, gék nyi ya. Wah, Mas Mary Jane. Tusing tongos minum, sayang. Begitu? Ya, alén-alénné tidak ketepukan. Sing tepukan, deterjené. Tidak keadaan. Apa ada? Gitu, sopin siapa? Kan pepatuh, nonton pepatuh, nonton nang umah. Apa iya di dagangan? Saya matakonné sama kedagangan. Apa takon nyi? Bu, Bu, tiang matakon, Bu. Adi melénan tulisan Rinso jak So Klin. Melénan kéngkén? So Klin-é, so-né cenik. Apané gedé? Klin. Di pura nyi ngatur ngayah, né Surya kuangin. Apa bekel jero mangku nonton, bukan cambuknya nah. Orang di supermarket. Saya bicara. Maksud nyi kéngkén? Saya bicara apa? Dini, cang, dini, cang. Macam-macam dia nyi nah, panas basang dia nyi nah. Salahkah saya matakonné itu? Kéngkén bet nyi? Bu, tadi kéné tulisan So Klin-é, Bu. Kéngkén? So-né cenik. Apané gedé? Klin. Nah, takonang bapak-bapak niki, di So Klin pasti klin-é gedé. Gedé klin-é, Bu, gedé. Kita nak kéto, Rai. Ya, saya orang apa adanya. Saya tidak berani bohong sebab Tuhan Yang Maha Esa. Eh, coba. Oh, jero mangku mau ngange. Eh, coba jeneng nyi mai sénter, Rai. Ini apa pepayas apa sing? Jangan ditarahnya kemaluan. Kok bisa cantik kan, ha? Ah, kemaluan. Ngalih nyi ke bapak, eh. Kalau gini. Aduh, pengempel nyi. Coba na tolih jeneng nyi pepayasné apa sing? Yé, jangan benar. Jangan salah. Udah, lih, lih. Oké, né jeneng nyi pepayas. Oh, gék, eh. Coba gék. Oké, né liman gék, eh. Coba apa tuh jadi mancang, ya kan? Oh, pepayasné artiné. Tawangné, Bu, dia nak ini masalah. Pepayas ya artiné. Cang bingung, cang cek napak lima nyi. Cang tundun lima nyi, nah. Kalau cara cang kan lo mau nih. Eh, nénén tundun nih. Nénén telapak nih, kenying kan. Sing tawang. Loh. Ini, Cang. Sing tawang, kan, cang ketundun, eh. Nah, nyi ngapa kan nyi nawang? Cang sing nawang. Kan kadang napak, kan kadang dulu. Ya, apa mesti? Buat kere main, coba beli babak belur. Maksud nyi? Tuh, nih, seneng boreh. Tuh lulur. Ija nyi meli. Ya, di Jawa. Apa lulur apa? Lapino. Ya lumpur adané, Rai. Oh, sing patuh. Duh, gua coba siap-siap ngaba sandal tuh, nyi. Kadang cang apa alu. Nyi ngigal busan. Ngigal apa wau niki? Tadi lepas, saya mudah-mudah golongan. Nggih, napi igal bungut buaya niki, Bu? Hah? Rejang renteng. Oh, bisa nih ngigal. GWS. GWS, namanya nih. Sini kayak itu. GWS, get well soon. Uli ijo ya. Tawangné artiné tuh. Uli ijo. Nih, uli di Petegah. Ini kan biasa nih mangkal di Petegah. Apa dan Petegah? Petong. Cicing, cicing. Tukang bau gini. Terus ditoleh ya, kan Aji. Nih, nih Aji. Nih, lon. Nih kan nyisai mangkal itu tegak di jinang ya kan? Wih, sudah mangkal jadi itu. Lah, hilang gitu. Sore-sore kan lari kamu kan karena pendek. Cing lari aja celana pendek aja nih. Kita larang gitu kan. Engkén ketarangan nih. Hah? Engkén ketarangan nih. Masa isi sampah? Apa tuh? Krek, krek. Tiga aja penabuh, eh. Tuh marah bungut gitu. Apa yang kene? Saya berpikir, saya ajak nyi rai. Apa? Ya cara cang kan dong mata, cunguh, ning nyi merenas, bungut langsung. Kadén nyong bungut rahayu. Metod, metod, main metod. Ayo, pose cantik. Apa tadi? Bergaya. Tuh di kamera, pose cantik. Oh, pose udah pas. Berpose, bergaya, kéné, tuh di kamera, cingak. Pose cantik. Iya. Senyum manis. Iya. Kemaluan. Ayo ulang lagi sekali, yuk. Nih, nih, kamera bengkok. Pose cantik. Iya. Senyum manis. Eh, kali kita pasangan sih ya. Sing dadi gitu. Siapa? Oh. Menghina, jangan. Jangan menghina. Lebih baik hinalah. Jangan menghina, lebih baik membina. Apa tahu aja cingak jero mangku nonton melah nak ngatur ngayah. Iya, jero mangku. Cingak ini di belakang di ungkur jero mangku. Yé, nak nongos pertimo. Pertimo apa? Pas sing ilang. Tapi becik jero mangku cingak ini kuacané baru-baru samian sugra jero mangku sugra. Pét baru-baru kuaca jero mangku, satak jero mangku lah kuaca putih. Perkara aja kéngkén. Harus rata-rata kan wak lah, pang ada warna ungu. Ya soalnya jero mangku pakaian ungu jeneng ya. Iya. Ah, yén cang kan oke lah, awak janda gitu loh. Iya, janda. Aji, Aji dudang ya. Saya demen ya jadi kéné Aji, nah tangi. Iya, pang dua caman bahas. Hehehe. Jangan berpikir begitu, belum tentu buah yang matang. Maksudnya buah yang matang ulung kéngkén. Tentulah. Masak. Om Swastiastu, majeng ring semeton sami. Tiang Gék Kiki, kasarengin DR Pangot, rauh mriki, wantah ngibur ida dané sami, yén wénten kirang titiang, kalungkung Semarapura, rai, kirang langkung. Tiang nunas sinampura. Mali sambel. Nggih. Masa sih beli sambal kayaknya? Kan gitu ada beli sambel. Nggih. Beli sambel. Nggih, nyi kan menawang nyi. Nyi magending bawa usan. Sudah. Gending apa nyi? Apa gending kelubakné? Oh, konden mulap do sih. Baru? Beda mulap nyi tunas nyi dua so sik jero mangku ah. Ya udah boleh direkam itu. Maksud nyi? Baru. Menceng. Maksud nyi baru menceng kan? Baru keluar. Launching. Kenong nyi. Ayo sayang penabuh yuk. Kemudian. Ayo, ayo. Ayo. Nek, dong desa lain. Pemirsa dong banyak. Sira kayun dumunan. Sira kayun. Terus. Nyén, nyén siapa nih Pak aja. Ibi telu caman pengibin ke jumah nang utang mising. Asa. Oh, nyi lagi jual kan tukang kempluk tuh ganteng tuh. Kamu gini ngomong kesek. Oh, raja, raja dan ratu gitu. Pose cantik. Cai Ratu Elizabeth. Dari Inggris. Inggris. Salah nah malu nyi aja raja nah. Iya, isi, ratu, raja, oh, raja, raja Sangih. Ah, saya tidak berani. Jangan. Nanti saya diperkosa. Yén merkosa nyi, nah, GR sekali ya. Apa artinya GR? Apa artinya GR? Perbandingkanlah. Perbandingkanlah. Ayo, kenapa ya jangan dia? Nyén. Nyi dan joget. Oh. Ingat kok bangké. Sira nabing, nabing. Ayo, yang pertama siapa? Pakai kacanya, sayang. Pakai kacanya, sayang. Pakai kacanya. Gayanya apa ya? Aduh, hai. Apa macam? Yuk, sambut bergoyang. Iya, sayang. Asik. Memang lo nak seni-seni di mata. Cang dogok sing nepuk maman, Gus. Eh, wéh. Tak giginya, Bo. Ayo, siapa lagi? Memang nak ni, wangan. Ayo, maju, guys. Ini, ini, ini. Ini marah, nak wangan, wangan, ayo, ayo. Asik, ayo, ayo. Ayo, mari. Aduh, bayi nggak apa-apa, anak gedé, eh. Ah, eh. Oh. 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 Siapa namanya, sayang? Siapa namanya? Ija gigi ya? Ija katitip gigi ya? Ija ulung. Pasti bukan maling poh tuh. Rai. Apa? Cingaknya Ariel sing misi gigi. Iya. Nih. Hah? Ah, nak mula kéto, ngaba HP gedé-gedé? Oh. Nak lah micet ya. Oke. Ini panak madu, Cak. Ini, ini, ini. Para bapak juga, iya. Jajan, jajan. Dek. Ayo, siapa lagi ngibing? Ya, ya, ya. Yang mana? Ayo, nak beli ya. Ya. Dek, dek, ayo, maju. Ngibing, ngibing. Nah. Asik. Ayo, sayang ya, sama mama ya. Pak, calon. Ayo, sayang. Ayo, ayo, ayo. Ayo, kita. Asik. Ayo, sayang. Ayo, ayo. Ayo, nari sama mama ya. Siapa mama dulu, Mas? Siapa namanya, sayang? Siapa namanya? Ah? Kenapa, sayang? Masing-masing yang lima kadang ngalih dom. Ajak-ajak yang kerauh nangis, Rai. Siapa sesungguhnya namanya? Bayu. Bayu. Bayu, ah. Hah? Bayu. Kelas tiga apa? Siap, cik, bubutnya sih. Uliang, uliang, uliang. Makasih nih, Bayu, nah. Nak bego aja ngomong. Nah, alit. Ayo, ya, beli. Ayo, pengibenya di sini, ya. Baca, melalui-lalui di sini. Siapa? Ija beli di sini busantun, ah. Ija. Ayo, Bapak jalan, ya. Ayo. Ayo. Masa kayak mental Banjar Padang, ija Banjar Padang ada pemudanya. Ayo beli ya. Ayo beli ganteng ya. Pasien kalah anak cilik-cilik. Ayo, ayo, ayo. Rai, dingeh nih. Tiga bet nih. Mau jegég, beli itu pada serem. Yang sing di gumi ya, well lah. Iya, sayang. Masih ada lagu lain tadi. Nah, bisa lagu lain. Nak ngangsang ija to. Ayo, siapa lagi? Lagi satu lagi, ayo. Siapa? Hai, Desti. Baik. Iya. Mantap, sorry lagi, Desti. Nah, pergi no, jak pergi no. Iya. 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 Nih, bola wah. Agak, agak. Tepuk tangan dong buat pengibenya. Asik, asik, jelas, asik. Lawan baik. Sama ya, ganteng. Ben kali-kali ini tak kali-kali pakai di kelemah, joget. Igal, Gus, igal, Gus, igal. Gus, beling kok kanan. Tuh, beling kok kanan, cangguh dia. Masa, Ji? Itu kan gedang, nah. Ini kalau hijau nih, nih. Lah, pakaian ini. Tepuk tangan ya buat pengibenya. Ini enggak. Ini mental anak-anaknya sesungguhnya lihatlah. Maksudnya mental anak-anak sesungguhnya gimana? Wanin. Wanin, Ken. Itu penampakan apa? Penampakan apa? Mau ke depan. Penampilan. Ini dua gini nggak ada pengibing, gosnya kolok tuh orang cang ibing. Ya kan, saya taunya aja. Tuh, tuh, no, kamarnya kelihatan si Bayu naik. Pantas si Bambang. Ayo, Nyi, kan Nyi kan lagi joget jadi ngibing aja Aji nih. Kalau jam tengah kali pengibing, kok cewek panak indah tuh. Yang naik itu tuh. Begitu? Sing nyak mau beli. Apa? Ngot-ngot sama nikah. Ini orang itu. Yo panak indah. Madé Rai jua pirengang. Saja lu.